Vinaka. Sa vakabula tiko yani vei keda ragone ena yakavi tale, na yakavi ni siga vinaka nikua. Kemuni na sarava tiko mai ragone na noda ulutaga tiko ni vuli ena siga vinaka edaidai. Sa volai toka qori e muri, na matavosa, na matanauni, vula mada mada tiko mada vakalailai. Na matavosa, na matanauni kei na matavu. Vei kemudou na Year 11 na vosa vakaviti. Na noda kalasi tou na qarava na siga nikua. Kerei tiko na veivosoti, bera tiko na vakau, na kena vakau tiko yani. Vakabauta ni tiko mai na dua na vu ni somate, na reguregu vua e dua na tacimudou, yabaki 12 vakavuli. Kacivi tiko na bula, na nona bula na marama na tinana. Ena vuna e bera tiko kina na noqu yaco mai ena yakavi tale, ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ia au sasagataka meda veitomani ena vu ni kalasi qo. Kevaka o na qai sema tiko, sarava malua tiko beka na iyaloyalo ena vu ni kalasi oqo. Sega ni dua na kena leqa, da lako curuma tiko e dua na gauna dredre. Me vaka ni da lako curuma tiko e dua na, me vaka ni da lako curuma tiko e dua na gauna dredre. Dredre tiko beka na veika vakailavo. Ia au vakavinavinaka tiko ga vei keda ragone, ni da na sega ni da na yalolailai. Da na cakacakataki keda tiko ga, tovolea e dua na gauna galala mo sarava na iyaloyalo oqo. Baleta ka kece e yaco, dua na siga ena oti, dua na siga ena tekivutaki tale na vuli. Dua na siga na lesu tale i koronivuli. Kakua ni tou na vakayagataka na COVID-19 qo ragone, ke o na qai sarava tiko na iyaloyalo oqo, kakua ni vakayagataka na COVID-19 me dua tu na iulubale ni nodatou sega ni rawata. Ai, kedatou sega ni tamata da dau vakaiulubale. Baleta ni cava? Baleta ni da rawata na veika kece ga. Io, au sega ni via taura vakabalavu na noda gauna ena vuku ni kalasi oqo. Nikua, e dua na ulutaga vulagi toka vei keda eda na vulica na siga nikua. Vakabauta ni sa matau tiko ga vei keda ni da vulica na vosa vakaviti, na lesoni ni vosa vakaviti. Matau tiko vei keda ragone meda vulica, meda raica na, e matau tiko ga vei keda meda vulica na ulutaga ka vakatokai tiko na tovo vanua, na vakacacali. Ia nikua tou na vulica na tuva vosa. Ena vosa beka vakaperitania na, oqo me vaka tu na grammar, e? Na language and grammar. Oqo beka na kena vulici, na kena sagai me vulici vakamatalalai na veivosa eso. Ia eda vakavinavinaka ena noda kalasi nikua ragone, ena dua tiko na noda vulagi. Turaga dauraivuli, liutaka tiko na tabana ni vulici ni vosa ena vosa vakaviti, na vosa vakaitaukei, o qasenivuli Rolling Nei. Sa biuta toka qori o koya vakayaloyalo na nona lewe ni kalasi. E vakatabaidua tu vei iratou na yabaki 13 vakavuli. Au nuitaka ni kakua ni nona, dina ni vakatabaidua tiko o koya vei iratou na yabaki 13. Au vinaka, au vakabauta ni sema tiko mai qo na noda kalasi, o Mataika Colavanua. Bula vinaka Mataika. Bula Lewa. Unmute-taki iko mada ga. Daru veivakabulataki mada ni sa dede eda qai sota tu ena ivolamata se na monalivaliva. Io, rogoci au tiko mai keri? Io, rogoci au tiko Mataika? Saka. O, io, okay. Okay. Okay, au vakabauta ni au dodonu sara ga on tiko mai na gauna qo, vakabauta au sa kaya tiko, sa tekivu tiko na kalasi. Na record qo e live tale tiko ga ena YouTube, e live tale tiko ga ena Moodle. Kena ibalebale, vei ira era rawa ni sema mai ena vei koya qo, me vakataki iko, vakavinavinaka kina, vei ira na sega ni rawa ni sema rawa mai, o ira qo rawa ni ra na qai sema sara tiko ena Moodle. Ena gauna tale ga qo e live tiko ena Moodle na nodaru kalasi, e live tale tiko ga ena YouTube, e. Kena ibalebale vakavinavinaka tiko kina, vakavinavinaka tiko ni sa rawa ni rawa na nomu sasaga tiko mo dolava rawa na nomu Moodle, vakavinavinaka tiko kina ni sa, vakabauta ni sa rawa. Sa dola rawa na nomu Moodle? O, io, okay. Io. Sa na viavia vovolea tale so na gauna me sa na dola tale na vuli, vakabibi vei iratou na Year 12 kei na Year 13. Io, au a kaya tiko na itekivu ni kalasi. Ia na rawa ni na cakacakataki keda tiko ga, da kakua ni vakayagataka na COVID-19 me ulubale ni noda sega ni rawata e dua na ka, e, baleta na cava? Education is your life, guide it well. Ke o vinakata na rawa, na cakacaka vinaka Lewa, ke o vinakata na veika vinaka, keda na dua na kena usutu e volai na iVola Tabu, na vuli, me vaka e tukuna tiko na vosa vakaibalebale. Io, nikua, na ulutaga sa toqori e cake, sa toqori e dakuqu na ulutaga, e vakatokai tiko na matavosa, e vakatokai tiko na matavosa kei na matanauni kei na matavu. Au na qai wasea yani vaka e loma, e. Nikua na nodatou kalasi, nodaru kalasi nikua. Vei ira na qai sarava tiko mai vakamalua na kalasi nikua, e tou na vulica tiko ira qo, na dua tiko ira na nodatou vulagi, turaga dauraivuli, o qasenivuli Rolling May. O koya na vakamacalataka vei keda, kena ibalebale au na sega ni na vakaitavi ena kalasi oqo, o koya na vakaitavi ena kalasi oqo. E vakaitavi tiko vei iratou na Year 13, ia na ulutaga vata ya e tiko tale ga oqo me datou vulica ena Year 11, e? Ena via 20 beka ga na miniti na kena balavu, sega ni dede na kalasi oqo. Au vakanuinui tu ni tou na rawa ni daru na vosota mada ga vakalailai me daru na sarava yani, e? Na gauna ga sa na tekivu na kalasi, au na kerekere ke rawa ni qai mute ga na nomu, na gauna sa na tekivu kina au sa na wasea kina, e? Qai mute toka ga na nomu talevoni, sa donu Mataika? Toka. Okay, vinaka vakalevu Lewa. Okay, au sa na share screen sara yani. Sa na tekivu sara na nodaru kalasi, daru na kidavaka tiko kina na nodaru vulagi nikua. O qasenivuli e Rolling May. Okay. Ciao. Ciao, ciao. Okay. Ke rogo lailai qai tukuna mai. Ke o sa rogoca, io. Ke na rogo lailai ga qai tukuna mai vei au, e? Okay. Daru sa na kidavaka sara na nodatou vulagi nikua, koya na vakaitavi tiko vei iratou na Year 13. Ke rawa tale ga ni o vakavola tale toka ga eso na ka ke o gadreva, ke sega rawa ni qai oti na gauna, qai vakavola na gauna sa na sarava tale tiko kina na kena replay, e? Au sa vakabula tu ga ni vei kemuni na gonevuli o ni sarava tu ga mai na vuli qo, ena baleta tiko na ulutaga qo na matavosa, ena vakatabakidua tiko na vuli qo me baleti kemuni na yabaki 13 vakavuli se na fomu 7. Vinaka, meda sa raica sara mada yani na lewe ni noda vuli saravi qo. Matavosa, e rua tu ga na matavosa, kevaka ga e sega ni matanauni ena matavou. E vica tale tiko na matanauni, na kena imatai na matanauni raraba, na kena ikarua na matanauni toka, dua tale na matanauni gauna, vaka tale ga kina na matanauni dusi, matanauni yatuvosa, yatuvosa matanauni. Matanauni toka e va tale tiko, na kena imatai na matanauni yaca, na kena ikarua na matanauni sosomi, na kena ikatolu na matanauni yaca ni vanua, kei na kena ikava na matanauni vanua, kei na ikarua ni matavosa vulici na matavou. Na matanauni yatuvosa, yatuvosa matanauni, na matanauni veitokoni kei na matanauni sema ena qai lai vulici yani ena koronivuli torocake. Ena lesoni qo eda na vulica tiko yani kina na matanauni raraba, na va na matanauni toka, matanauni gauna, matanauni dusi kei na matavou. Vinaka, meda sa raica sara mada yani na imatai ni matavosa vulici, na matanauni raraba. Okay. So, ciao. Matanauni raraba. Au na lesu mada i muri vakalailai, ke o via qori na veika ra volai tiko kina, e? Na matavosa ena wasei tiko ga vakarua, na matanauni. Na matanauni, kena vakaperitania me vakarawarawataka na vuna au vinakata kina me tou daru vulica, baleta ni o sa kila ga qo, iko na kila tale ga na kena vakaperitania. Ena kena vakaperitania, na matanauni e vakatokai tiko na noun phrase, na noun phrase. Na matavou, na ka e vakatokai tiko na verb phrase. Ei? Matanauni na ka e vakatokai tiko na noun phrase, na matavou na ka e vakatokai tiko na verb phrase. Ei? Au vinakata mo na, kena vulagi beka vei iko Lewa, tovolea ga mo muria tiko vakamalua, baleta ni sa na lai oti na kalasi, sa na kila na kena duidui. Ni o sa kila na kena duidui, Na nomu vosa vakaperitania ena rawarawa sara na English. Ena lai rawarawa sara na nomu lai vakaveiwekanitaka na English. Au dau vakaraica tu ni ra, qo dua na gauna, au vosoti au, au dau vakaraica tu ni da dau veitalanoa, vakabibi vei iratou na Year 12, na veitalanoa ena Facebook, ni baleta na Messenger, na group Messenger, e. Au raica e levu vei ira na mataqali vosa vakaperitania era dau vakayagataka mai. E veicalati tiko na kena itukutuku, baleta sara ni ra sega ni vulica tiko o ira na cava na matavu, na phrase, e, kila na ulutaga, e kena vulici na vosa vakaviti, na vosa vakaperitania. E tiko na kena itukutuku. Ai? Na matanauni, na noun phrase. Sa qai wasei tale vaka dua, rua, tolu, va, lima, ono. Mai na ono, o matanauni toka, sa qai wasei tale vaka va. Ai? Ia o matavu o koya e dua ga. Na matanauni, cavuta tale o koya na noun phrase, na matavu o koya na verb phrase. Ai? Na matavu o koya na verb phrase. Ai? Ke vakavinavinakataka tiko o Leo ni rawa ni o sema mai na kalasi. Ke o kalasi duadua, sega ni dua na ka vei au kevaka e dua mada ga na gone kalasi. Ai, baleta na cava? E au saumi tiko, de lakolako ni sega ni yaga na noqu saumi, au saumi tu meu veivakavulici. Kena ibalebale, baleti tiko sara tu ga na iwase ni noqu veisaumi nikua, kena ibalebale a vaka tu e vuli tu dua na luve ni tui, e? Ni sa talavoto ya, sa toso qo, kena ibalebale a kalougata vakalevu iko, Lewa. Okay. Daru sa na toso sara, e? Daru sa na toso sara na kena vulici na mata, daru na vulica, na vakamacalataka rawa vei keda o qasenivuli Rolling May, na cava na matanauni, na matanauni, daru na vulica rawa mada na noun phrase. Matanauni raraba. Matanauni raraba e dau tiko na kena mata, vaka tale ga kina na kena nauni. E dau kena mata deivaki tu ga ni matanauni raraba na na. Na vosa e volai ni bera na mata na sa na okati me rau mata vata ni matanauni raraba. Okay, iko raica mai keri, iko wilika rawa tiko. Okay. Na mata, bera ni toso, na mata, iko kila na ibalebale ni vosa na mata. Ni de matataki iko na dua na vanua, o koya cava, na mata na vosa qo represent-taki iko, e? Ni de matataki iko na dua na vanua, na nauni iko sa kila tiko, na nauni na noun. Na nauni na noun, na mata, ena ka e represent-taka na noun. Kena ibalebale, ni bera na nauni, e dua na vosa e rau na liu vata. Ai? Okay. Na MNR, ke o raica qori na MNR, o koya na matanauni raraba. Ai? Matanauni raraba. Nanuma tiko e duidui tiko, qai vakananuma lesu tale na noun, e? Na noun e duidui tiko ni da vulica na noun. Ai? E levu tiko na veimataqali noun eda vulica mai, e? Dua na collective noun, e, na abstract noun. Ai, o ira kece ya, na duidui ni noun. E gona na vuna era duidui, e vica tiko, e ono tiko na kena ka duidui, e? Na mata ni matanauni raraba, e? Okay. Da raica sara mada na kena ivakaraitaki me rawa ni matata kina vinaka vei keda na matanauni qo, matanauni raraba. Ko vurevitaka na matanauni raraba ena yatuvosa era qai tasereka na itavi yadua ni vosa ena loma ni matanauni sa kovurivitaki. Kovurivitaki na kena ibalebale na toqo na yatuvosa eratou bulia na kaukamea. Kaukamea e nauni raraba, na kaukamea sa na kovurivitaki ka vakatokai me matanauni raraba. Bera na nauni raraba kaukamea, ena liu taumada mai na kena mata na mata kaukamea e nauni raraba se yavu ni matanauni raraba. Volai tu ga vakaleleka me yavu nauni. Dua tale mada na kena ivakaraitaki. Dua tale dua na yatuvosa. Okay. Raica na kena ikarua, na ikarua ni kena ivakaraitaki, Mataika. E vodo ena motoka. E vodo ena motoka. Okay, na raica qo Lewa. Ke o na raica qo, e vodo ena motoka, na cava na nauni keri? Na nauni keri na motoka. Ai? Na nauni, wilika rawa tiko keri sega? Wilika rawa tiko, e? Saka. Okay. Okay, rogoca. Na nauni keri e rawarawa sara, na gauna ni veitarogi. O iko, na gauna ni veitarogi, o iko mo na identify. Na vosa qo na identify. Ko na vuna e volai tiko ni cai qori na kovuviri. Kovuviri, na kena ibalebale na kovuviri, na kena vakaperitania na bracket. Ai? Na bracket. E na kena vakaperitania. Okay, e vodo ena motoka. Matai ni ka eda vulica tiko i keri. Okay, matai ni ka eda kila tiko, eda sa kila tiko na cava na verb, na cava na noun. Na verb i ke, na verb na doing words. Na verb na vosa cakacaka, okay, na verb i ke na vodo. Keu tukuna vei iko mo vodo, o iko sa na tu cake sara, o sa na lako lai vodo sara. O iko na cakacakataka, vosa cakacakataki. Ai? Na motoka na noun, na naming words. Okay. Io, kedaru via kila tu i ke mai na dua na yatuvosa, na inaki wale ga ni vuli qo, mai na dua na yatuvosa, iko na rawa ni, na vosa vakaperitania e vakayagataki, iko na rawa ni identify taka vakacava? Iko na rawa ni identify taka vakacava na matanauni raraba? Iko na rawa ni identify taka vakacava na matanauni raraba mai na dua na yatuvosa? Dua na yatuvosa qo, e vodo ena motoka. Ai? Qo, okay. Baleta na vakamacala, kei da rogoca sara ni veiqasenivuli me na vakamacalataka vei kedaru na cava na noda, me na kovu viritaki o koya qori, e? Vodo ena motoka. Motoka e nauni raraba, bera na nauni raraba, motoka, ena liu taumada mai na kena mata, e, kei na na, e rau mata, motoka e nauni raraba. Sa na kovu rivitaki kece ena motoka, ka vakatokai me matanauni raraba. E, e mata, na, e mata, kei na motoka, e yavu ni matanauni raraba, se yavu nauni. Katolu ni kena ivakaraitaki. Kena ikatolu ivakaraitaki qori, e? E veidonui kei na koronivuli. Okay, e veidonui. Cava i keri na nauni i keri? Sara ni, mai na dua mada i keri, sara ni taura na cava na nauni? Io, saka. Na cava nauni i keri? Koronivuli. Koronivuli. Right, donu vavinaka, donu vavinaka. Kena ibalebale, matai sara ni ka ni via kila mai na dua na yatuvosa, nanuma qo e dua na maka rawarawa na gauna ni veitarogi, e rawa ni rua na maka na gauna ni veitarogi, dua ga na cakacaka lailai. Ei? Okay, kena ibalebale. Daru raica rawa sara ni kena ivakamacala. Koronivuli e nauni raraba, bera na nauni raraba koronivuli. Liu taumada mai na kena mata, kei na koronivuli. E vakatokai me matanauni raraba. Kei, e mata, mata tale ga na na, koronivuli e nauni raraba, se yavu ni matanauni raraba, se rawa ni volai tu ga me yavu, se nauni ga, se volai tu ga vakaleleka me yavu nauni. Dua tale na kena ivakaraitaki qo ni matanauni raraba. Au vuli vua na qasenivuli. Qasenivuli e nauni raraba, bera na nauni raraba qasenivuli, liu taumada mai na kena mata. Vua na qasenivuli sa na kovu rivitaki vakatokai me matanauni raraba. Vua e mata, vaka tale ga kina na e mata, nauni raraba, qasenivuli, se yavu nauni. Vinaka, na ikarua ni matavosa vulici na matanauni gauna. Matavosa oqo e sega na kena mata, e rawa ni dau tu ga vakataki koya, e rawa ni dau tekivuna na iyatuvosa, e rawa ni laurai e loma, rawa tale ga ni lai tinia. E va tiko na matanauni gauna. Meda sa raica sara mada na va na matanauni gauna. Ena noa, se ena noa, ena kena imatai. Kena ikarua, edaidai, se edai. Na kena ikatolu, nikua, kei na kena ikava, ni mataka. Da raica sara mada na kena ivakaraitaki, da qarava vata. Kovu rivitaka na matanauni gauna ena iyatuvosa e ra, qai tasereka na itavi a daunivosa ena loma ni matanauni. Qori na iyatuvosa. Edaidai daru sa tiko vata kina mai Parataisi. Okay. E, matai ka. Na ka wale ga daru, na inaki ni nodaru kalasi qo, na inaki ni nodaru kalasi qo, mo kila wale ga na cava, okay, nanuma tiko qori, vica na vosa ratou tiko qori, nanuma, mai na qo sa kena ikavica, qo sa kena ikarua, na matanauni raraba, kei na matanauni gauna, kei na matanauni raraba, nanuma tiko tolu tiko na vosa. Mata, dua, nauni, rua, raraba, dua tale. Ai? Kei nanuma tiko na nauni, e vica tiko na mataqali nauni. E tiko na nauni, na nauni ko e raraba, e vakataka qo na vosa. Na raica tiko qori ko sa oti, qasenivuli, motoka, vata kei na koronivuli. E ya na vuna e yacana tiko kina na matanauni raraba. Keu tukuna, okay, i matai ka. Qai ni o na lai Vanua Levu, qai lako, mo turu mada, turu vei au na vosa, e. Ke o sa lako qori Nadroga, qai lai lako sara i koronivuli. Mo lai kauta mai kina na dua na qasenivuli, keu tukuna vua. Qai lako sara i koronivuli ni o sa lako qori Nadroga. Iko na sega ni kila tu na koronivuli cava, baleta na cava? Baleta na koronivuli, e vica na koronivuli e tiko mai Nadroga? E levu, e? E rogoci au tiko, Leo? Saka. Okay. Baleta e levu na koronivuli. Keu tukuna qo vaqo vei iko, okay. Qai lako qori Marist Brother. E, mataka lako i Marist Brother, qai lai raici qasenivuli, o koya na solia vei iko na ka. Iko na rawa ni kila na qasenivuli cava? Iko na sega ni taura rawa, e? Iko na sega ni taura rawa na qasenivuli, baleta na qasenivuli e nauni raraba. Na qasenivuli e nauni raraba. Ya na vuna au kaya tiko kina na nauni raraba, e raraba, e vosa raraba, e? Tamata. Na tamata e yaca ni nauni raraba. Motoka, e yaca ni nauni raraba. Naming words, e raraba na yacana. Vakavo kevaka au tukuna vei iko, o Mataika, o Jovilisi, o Jolami. E sa vakatabakidua sara ga na yaca ni dua na tamata. E? Io, koya oqo na matanauni gauna, kena ibalebale, nanuma oqo sa lade mai na kena ikarua. Matanauni gauna. E daru na vaqara na mata mai na yatuvosa, daru sa kila tiko na cava na nauni, io, me daru na qarauna, me matanauni gauna, me tukuna na cava? Kovu, me tukuna o koya na gauna. Ai, me tukuna o koya na gauna. Ai, lesu la vakalailai ga i muri. Dua na ka vakamacalataki tiko i keri. Da raica sara mada na kena ivakaraitaki. Ciao. Ciao. Kena ikarua, edaidai se edai, na kena ikatolu nikua, kei na kena ikava ni mataka. Okay, kena ibalebale, ni o tiko na matanauni gauna lewa. Iko na vaqara ga na vosa oqo, ke tukuni, okay, ena gauna ni veitarogi. Kovu viritaka mada na matanauni gauna. Se na, io, na nauni gauna, se na matanauni, na nauni gauna kece qo. E tukuna na gauna, ena noa. Ei? Na noa, edaidai. Ei? Daidai. Dau, ena kena vakaperitania beka, era dau kaya beka na preposition, that tells about time. E tukuna o koya na gauna. Ei? Edaidai, edai. Nikua, ni mataka. Kena ibalebale, o koya e nauni, ia e nauni e tukuna na gauna. Ya na vuna e tukuni tiko kina na matanauni gauna. E liu, koya daru sa vulica oti na matanauni raraba. Motoka e raraba. E levu tu na mataqali motoka, sa qai tiko na Fielder, sa qai tiko na Probox, sa qai tiko na Hybrid. Levu tu, baleta e raraba, e yaca raraba. Ai? Ia era na vakatokai tu ya me ra common noun. Ai? Common vei ira kece. Ai, o koya oqo e va tiko na matanauni gauna. Ai? Ke vola ga na vosa oqo matanauni gauna, kei iratou na vica na vosa e tiko qori e ra. Daidai, edai, nikua, ni mataka. Ia, e dua na ka iko mo na nanuma. Ni kevaka na mani tarogi, kevaka na mani tarogi na matanauni gauna e dua na yatuvosa, taura mada na gauna ni veitarogi e tukuni vei iko. Vaqara se kovu viritaka na matanauni gauna. Nanuma tiko, na lawa ni matanauni gauna e tukuna tiko vaqo, e sega na kena cava? Sega na kena mata. Koya tiko qori e cake. O koya e sega na kena mata. Ai? Na kena mata vaka o koya na vosa dau tiko e liu ni bera na nauni. Ai? Baleta o koya e sega na kena mata, io na vaqara ga na vosa oqo, ena noa, edaidai, nikua, ni mataka, na noa, edai. Daru sa na toso sara. Da raica sara mada na kena ivakaraitaki, da qarava vata. Ko vurivitaka na matanauni gauna ena iyatuvosa e ra, qai tasereka na itavi a dau ni vosa ena loma ni matanauni. Qori na iyatuvosa. Edaidai daru sa tiko vata kina mai Parataisi. Edaidai, e matanauni gauna, e sega na kena mata, tu ga vakataki koya, tu ga na kena yavu. Edaidai, e yavu ni matanauni gauna, se yavu nauni. Vinaka, dua tale na kena ivakaraitaki ni matanauni gauna. Au na gole tiko yani ni mataka. Ni mataka, sega na kena mata, e matanauni gauna, sega na kena mata, tu ga na kena yavu nauni. Ko vurivitaki ni mataka, ka vakatokai matanauni gauna, ni mataka, e yavu ni matanauni gauna, se yavu nauni. Katolu ni kena ivakaraitaki, sa sogo nikua na veitosoyaki. Kena ibalebale, kedaru sa rawa ni kila sara tu ga i keri, nanuma tiko na lawa, e sega na matanauni gauna, e sega na kena cava? Sega na kena mata. Ai? Ke baleta sa sogo na veitosoyaki, kedaru sa rawa ni kila sara tu ga i ke na cava na kena matanau ni gauna. Matanau ni gauna i ke na cava? Nikua. Matanau ni ke, io, donu. Matanau ni i ke na nikua. E? Nanuma tiko e va toka ga, e va toka ga o koya, e? Na toso sara. Sa sogo nikua na veitosoyaki, nikua e matanau ni gauna, sega na kena mata, tu ga na kena yavu nauni, kuvuritaki nikua, ka vakatokai me yavu nauni. Ke na yavu, na Y ko tiko qori lewa, ya na yavu, na yavu na kena, na yavu na kena vakaperitania, na yavu na kena vakaperitania na root word. Rogo levu tale ga na kuli yasayasa. Na yavu e kena ivakaraitaki na root word. Gauna, e sega ni vuli na noa o Marika. Na noa, matanau ni gauna, sega na kena mata, tu ga vakataki koya, vakatokai me matanau ni gauna. Sega na kena mata, tu ga na kena yavu nauni. Na ikatolu ni matavosa vulici na matanau ni dusi. E sega na kena mata, matavosa oqo e tautauvata ga kei na matanau ni gauna, e sega na kena mata, tu ga na kena nauni, se yavu nauni. Na kena ivakaraitaki oqo, oqo se qo, oqori se qori, oya se ya. Oqo se qo e voleka vei au, oqori se qori e voleka vei iko, oya se ya e yawa ruarua vei kedaru. Kena ivakaraitaki meda raica mada. Oqo se qo e voleka vei au, oqori se qori e voleka vei iko, oya se ya e yawa ruarua vei kedaru. Kena ivakaraitaki meda raica mada ni. Kovurivitaka na matanau ni dusi ena yatuva. Kena ivakaraitaki meda raica. Matanau ni dusi. Se qo. Sega na kena mata, e? Na matanau ni gauna e tukuna na gauna, matanau ni dusi, e rawa ni o dusi. Na vosa ga na dusi, o dusi. Ni tukuni vaqo iko rawa ni dusi. Sega na kena mata, e? Me vakataka na vosa na oqo, e? Iko na tukuna oqo, e tiko oqo, e? Oqori, iko na dusi. Oya, iko na dusi. E? Oya na matanau ni dusi. E voleka vei au, oqori se qori e voleka vei iko, oya se ya e yawa ruarua vei kedaru. Kena ivakaraitaki meda raica mada ni. Kovurivitaka na matanau ni dusi ena yatuvasa e ra, qai tasereka na itavi yadua ni vosa ena loma ni matanau ni dusi. Qo na yatuvasa. Kauta yani qo. Qo e matanau ni dusi, tu ga vakataki koya, sega na kena mata, vakatokai me matanau ni dusi, kovurivitaki qo, qo e yavu ni matanau ni dusi, se yavu nauni. Dua tale na kena ivakaraitaki, raica oya. Oya e vakatokai me matanau ni dusi, sega na kena mata, tu ga na kena yavu, oya e kovurivitaki ka vakatokai me matanau ni dusi. Oya e yavu ni matanau ni dusi, se yavu nauni. Okay. Kava ni matavosa vulici na matanau. Sa oti na matanau raraba. Matanau raraba e tiko na kena mata. O na gauna vata kei matanau ni dusi, matanau ni gauna kei matanau ni dusi, o rau sega na kedrau mata, rau tu ga vakataki koya. Ke bale, me kakua ni na vakacalai iko na gauna ni veitarogi ke tukuni yani. Vola mai na mata nauni, baleta kedaru sa kila tiko na mata, na nauni ya na naming words, na ya, na vosa yaca, na mata koya na vosa dau tiko e liu. Ia mo na nanuma tiko, ni lako mai na matanau ni gauna kei na matanau ni dusi, o rau sega na kedrau, e sega na kedrau mata, e sega na nodrau mata. Ai? E sega na mata me na matataki koya. Ai? O daru sa tiko qo na matanau ni gauna, matanau ni dusi, sa oti e tolu, daru sa lako qo na kena ikava. Matanau ni yaca. E dau kena mata na o, vei, kei, kei na i. Vakabibi ena yaca ni tamata kei na yaca ni manumanu. Okay, so ko qori sa tiko na kena ni matata. Kovurivitaka na matanau ni yaca ena iyatuvosa e ra, qai tasereka na itavi yadua ni vosa ena yaca ni tamata, matanau ni yaca ni manumanu. Koya sa lesu tale mai, koya sa tiko na kena mata me tautauvata kina na nau ni raraba. Nau ni raraba duadua ga vata kei nau ni, na gauna qo, na matanau ni raraba vata kei na matanau ni yaca e tiko na kedrau mata. Ni bera na nauni, ena liu mai na vosa na o, ena liu mai na vosa na vei, ena liu mai na vosa na kei, kei na vosa na i. E? Qo na mata, ratou qo ratou na matataka mai na nau ni yaca. E? Me tautauvata qo, dua na kena ivakaraitaki. Oqo, me vaka qo, na peni nei Jolami. E? Se e tiko i vei o, e tiko i vei o Tevita. E? Na o. Na, e balebale sa na liu mai me ratou ya sa na kena mata, e? Ke dou sa na rogoca sara yani. Manu. Da raica mada na kena ivakaraitaki, me rawa ni matata. Kovurivitaka na matanau ni yaca ena iyatuvosa e ra, qai tasereka na itavi yadua ni vosa ena loma ni matanau ni qo, matanau ni yaca. Mo solia vei Jone. Jone, e yaca, yaca ni tamata. Bera na nau ni yaca Jone, liutaka mada mai na kena mata vei Jone, sa na vakatokai me matanau ni yaca. Bera na nau ni yaca Jone, na liutaka mada mai na kena mata vei e mata, Jone, e nau ni yaca, se yavu, e yavu na root word, e na yavu na root word na kena vakaperitania. Nauni. Karua ni kena ivakaraitaki me baleta na matanau ni yaca. O Luke sa yadra. O Luke, yaca ni tamata, o Luke sa na kovurivitaki ka vakatokai me matanau ni yaca. Bera na nau ni yaca Luke, liutaka mada mai na kena mata, o e mata, Luke, e yavu ni matanau ni yaca, se e yavu nauni. Katolu ni kena ivakaraitaki, o Luke kei Jone sa yadra. Rua na yaca ni tamata, laurai tu ga na iyatuvosa qo, o Luke kei Jone. O Luke, kovurivitaki ka vakatokai me matanau ni yaca. Nau ni yaca Luke, bera na nau ni yaca Luke, liutaka mada mai na kena mata, o e mata, Luke, e yavu ni matanau ni yaca, se e yavu nauni. Dua tale na yaca ni tamata, Jone, kei Jone, sa na kovurivitaki ka vakatokai me matanau ni yaca. Bera na nau ni yaca Jone, liutaka mada mai na kena mata, kei e mata, Jone, e nau ni yaca, se yavu ni matanau ni yaca, se volai tu ga vakaleleka me yavu nauni. Kalima ni matavosa vulici, na matanau ni sosomi. E dau kena mata na o, vei, kei, kei na i. Kena ivakaraitaki, e dau kena mata na o, vei, e, qori na matanau ni sosomi. Na matanau ni sosomi. E vaka e sosomitaka o koya na yaca, e sosomi, na vosa ka sosomi, sosomitaka o koya na nauni, na yaca ni dua na ka, e na vuna e yacana tiko kina na matanau ni sosomi. Daru na qai raica yani vakamalua sa na, ia o koya na kena mata na o, na vei, kei, kei na i. Daru na qai raica yani na kena ivakaraitaki, me na rawa ni na matata kina vei. Kei na i. Kena ivakaraitaki, kovurivitaka na matanau ni sosomi ena iyatuvosa e ra, qai vola na itavi yadua ni vosa ni sa kovurivitaki oti na matanau ni sosomi. Qo na iyatuvosa, e? Mo solia vei koya, koya e nau ni sosomi, vei koya sa na kovurivitaki ka vakatokai me matanau ni sosomi. Bera na nau ni sosomi koya, liutaka mada mai na kena mata, vei e mata koya, e yavu ni matanau ni sosomi, se volai tu ga vakaleleka me yavu nauni. Karua ni kena ivakaraitaki ni matavosa oqo na matanau ni sosomi, o ira na mataivalu. O ira, e vakatokai me matanau ni sosomi, bera na nau ni sosomi ira, biuta mada mai na kena mata, o e mata, ira, matanau ni sosomi, se kena volai vakaleleka, e? Yavu nau ni. Vinaka, ka ono ni matavosa vulici na matanau ni yaca ni vanua, sa na rawarawa sara ke bale na matavosa oqo, ena dau laurai kina na yaca ni vanua, se volai ena yatuvosa na yaca ni vanua. E dau kena mata na o. Qori na kena mata. E. Na o. I. Na kei. Kei na mai. E, i, kei na mai. E qori na kena mata. Na matanau ni yaca ni vanua, kena ibalebale, o na raica kina na yatuvosa, o na vaqara kina na yaca ni vanua. I. Iko na qai vaqara na kena mata. Dau matataka tiko na yaca ni vanua na vica na vosa qori na o, kei, e, i, and, kei na mai, e? Kei na mai. Kena ivakaraitaki, kovurivitaka na matanau ni yaca ni vanua ena yatuvosa, qai vola na itavi yadua ni vosa ni sa kovurivitaki oti na matanau ni yaca ni vanua. Qo na yatuvosa, e? E qaqa o Viti. O Viti yaca ni vanua, kena ibalebale sa na rawarawa sara, bera na nau ni yaca ni vanua Viti, liu taumada mai na kena mata. O e mata, Viti, e nau ni yaca ni vanua. Rau sa na kovurivitaki vata, ka vakatokai me matanau ni yaca ni vanua. Baleta gona o Viti e yaca ni dua na vanua. E yavu ni matanau ni yaca ni vanua se kena volai vakaleleka. Yavu nau ni. Tarava, karua ni kena ivakaraitaki ni matanau ni yaca ni vanua, ena sota o Samoa kei Toga. Na yatuvosa oqo e rua na yaca ni vanua e volai tu kina o Samoa kei Toga, sa na rawarawa sara. Bera na yavu ni vosa Samoa, ena liu taumada mai na kena mata o Samoa, sa na kovurivitaki ka vakatokai me matanau ni yaca ni vanua. Bera na nau ni yaca ni vanua Samoa, liu taumada mai na kena mata o e mata, Samoa, e yavu ni matanau ni yaca ni vanua se yavu nau ni. Tarava, dua tale na yaca ni vanua oqori, Toga, yaca ni vanua se yaca ni matanitu. Bera na nau ni yaca ni vanua se matanitu Toga, liu taumada mai na kena mata, kei e mata, Toga, e yavu ni matanau ni yaca ni vanua se volai tu ga vakaleleka me matanau ni yaca ni vanua Toga, e sa na vakatokai me yavu nau ni. Katolu ni kena ivakaraitaki ni matanau ni yaca ni vanua. O yau na gade i Nadroga. Nadroga yaca ni vanua, bera na nau ni yaca ni vanua Nadroga, ena liu taumada mai na kena mata, i e mata, Nadroga e yavu. I Nadroga, sa na kovurivitaki ka vakatokai me matanau ni yaca ni vanua. Bera na nau ni yaca ni vanua Nadroga, liu taumada mai na kena mata, Nadroga, e yavu ni matanau ni yaca ni vanua. Se volai tu ga qori vakaleleka, ena yavu nau ni. Kavitu ni matavosa vulici, na matanau ni vanua, e dau kena mata na e, se e. Kei, qori na matanau ni kei na mai. Vanua, e? Matanau ni vanua. Kena mata. E. E dau kena mata na e, se e. Kei, ya vola sara tiko ya na kena mata. Kei na mai. Kena ivakaraitaki, kovurivitaka na matanau ni vanua ena iyatuvosa e ra, qai tasereka na itavi yadua ni vosa ena loma ni matanau ni vanua. Qo na iyatuvosa, mo taubale i Baravi. Baravi, ko e tukuna tiko na cava ko na vanua i Baravi sa na kovurivutaki ka vakatokai me Matanauni e yaca ni vanua. Bera na sota, bera na Baravi o koya e yavu Matanauni vanua. Bera na yavu Matanauni vanua ena liu taumada mai na kena mata, i e mata, Baravi, o koya na nauni vanua. Kei, lewa, iko na raici ke rau duidui tiko, e? Dua ko i na naba ono, koya na Matanauni, yaca ni vanua. Yaca ni vanua, sa vakayacataki na vanua. Ai, vaka taqo, ni da qai biubiu ga, ni da qai siviti Navua ga yani. Ai, sa Navua ni sa vakatokai yani me yaca ni vanua ya o Serua. Ai, koya oqo na ka e duidui, dua na naba ono, Matanauni yaca ni vanua, na naba vitu, na Matanauni vanua. Ai, kena ibalebale ni vakayagataki na vanua, e viavia raraba toka na yaca na vanua, ai. Okay. Era ka rau duidui kina Matanauni yaca ni vanua kei na vanua, ai. Karua ni kena ivakaraitaki, lako mai ke, se lako mai e ke. Ke, e yavu ni Matanauni vanua se nauni vanua. Mai ke sa na kovurivutaki ka vakatokai me Matanauni vanua. Bera na nauni vanua ke, liu taumada mai na kena mata, mai, e mata ke, lewa, na raica ya. Matanauni vanua se na raica ya, raica mada ko qo, e, o vosoti au, au vakasuka tale na noqu vakamacala ko cakava ni liu, e. Na ke, it tells the position. O koya e tukuna o koya the position of something. E, lako mai ke. Kena ibalebale ni tukuni na lako mai ke, kena ibalebale o iko mo tiko sara i ke. Ai, na vanua sara qo, e tukuna o koya na vanua e tiko kina e dua na ka. Ai? Daru vale soli mada ga e vale liu, na cava na kena, na cava na ka e vakamacalataki tiko na kena mata. Ratou vakamacalataki tiko na kena mata. Na e. I. E, se e, i, mai. Kei na mai. Kena mata. E, tu ga ya na kena vakaraitaki. Liu. I taki ka vakatokai me Matanauni. Tukuna o koya na vanua. Bera na, sota, bera na Baravi o koya e yavu Matanauni vanua. Bera na yavu Matanauni vanua ena liu taumada mai na kena mata, i e mata, Baravi, o koya na nauni vanua, ena volai tu ga vakaleleka me yavu Nauni. Karua ni kena ivakaraitaki, lako mai ke, se lako mai e ke. Ke, e yavu ni Matanauni vanua se nauni vanua. Mai ke sa na kovurivutaki ka vakatokai me Matanauni vanua. Bera na nauni vanua ke, liu taumada mai na kena mata, mai, e mata ke, e yavu ni Matanauni vanua se yavu Nauni. Vinaka, na ikarua ni matavosa, na matavu. Qo na ituvatuva ni kena dau volai na matavu. Na matavu. Qo na lesu tale vaka na tekivu ni nodaru kalasi, qo na kena itekivu, daru na raica na matavosa e qai lai wasei rua. Na raica na koya na cava qori, na iyaloyalo daru sarava taumada tiko, matavosa e qai lai wasei rua. Dua sa lawa na matanauni, daru sa vulica oti kece sara qo, koya ga na ka levu na matanauni, koya e vitu vadua me da vulica mai kina. Daru sa lade qo ena cava? Ena matavu, na matavu, e dua tiko ga na matavu. Kena ibalebale sa vola sara ni vakacavari kina nodaru kalasi, e? Da vakarogoca vinaka sara, qo na kena ikarua, na matavu, na vu na cava? Vu na verb. Na vu na verb. Na matanauni, nauni na noun. Na vu na verb. Daru sa vulica qo, kena ibalebale sa oti na vitu, na vitu daru vulica mai na matanauni, daru sa mai vulica qo na matavu. E so na yavu ni Matavu e dau tiko na kena kuri liu, tiko tale ga na kena kuri muri. Oti na yavu ni matavu e dau tarava ena nau ni qali, sa qai kila vu, sa qai kena iotioti sara na duri. Na kena ikatolu na duru gauna. E rawa ni lutu na isema, rawa tale ga ni lutu na duru gauna, ia e dau lavaki, ena dau tiko ga ena veiyatuvosa kece na duru sau. Ni dau volai tale ga na matavu e rawa ni lutu kece vakavo ga na duru sau kei na yavu. Meda raica sara mada na kena ivakaraitaki na veivosa ko ratou qori cake. Tou na qai vulica vamalua tale dua na gauna ko na DL. Iko wilika ratou mai keri? Saka. Na DL tiko qori, na DL tiko qori na duru liu, na DM tiko qori na duru muri. Daru na qai, tou na qai vulica vamalua tale ya. Io, daru vuli saga wale mada ga qo, mo via kila mada ga na cava na matavu. Vei keda. Kovurivitaka na matavu ena iyatuvosa e ra qai tasereka na itavi yadua ni vosa ena loma ni matavu. Qori na iyatuvosa, e? Eratou bulia na kaukamea. I liu daru raica, daru vaqara tiko, daru vaqara i liu na nauni, baleta ni tarogi tiko mai na matanauni. Koya qo ni sa tarogi na matavu, na cava daru sa na vaqara i liu? Na baleta ni daru sa matavu. I liu daru vaqara na matanauni, daru vaqara na nauni, baleta ni ulutaga tiko na matanauni, koya qo daru sa na vaqara na vu, baleta ni sa ulutaga na matavu. Kovuviritaka na matavu, kena ibalebale, matai ni ka me daru na cakava ena dua na yatuvosa, vaqara na vu. Na gauna o sa raica kina na vu, qai vaqara na kena mata. Okay. Bulia, o koya e yavu vu. Kena ibalebale, sa na kovurivitaki, eratou bulia. Baleta ga na bulia e yavu vu. Sa na vakatokai me matavu, eratou bulia. Eratou, vakatokai me duru sau. Bulia, e yavu ni matavu, se volai tu ga vakaleleka me yavu vu. Karua ni kena ivakaraitaki, qo na yatuvosa, e vodo ena motoka. Vodo e yavu vu, e vodo. Matavu, e? Sa na kovurivitaki ka vakatokai me matavu. Bera na yavu ni vosa na vodo, liu toka mada mai na kena duru, vakatokai me duru sau na e. Vodo e yavu ni matavu se yavu vu. Kena ikatolu ni kena ivakaraitaki. Ena lako ni mataka o Pita. E yavu vu na lako, kena ibalebale sa na kovurivitaki, ena lako, ka vakatokai me matavu. Volai sara na itavi yadua ni vosa ena loma ni matavu, e duru sau, na, koya vakatokai me duru gauna, kena ibalebale duru sau kei na duru gauna, e rau okati ruarua me rau duru liu. Cava na vuna e duru liu kina, baleta ni rau basika se volai taumada mai ni bera na yavu vu. Kei na yavu vu na lako. Lako e yavu ni matavu se yavu vu. Vinaka vakalevu ragone na vakarorogo tiko mai, na sarava tiko mai na vuli saravi qo. Nuitaki ni oni sa vakavola sara tiko eso na veigacagaca bibi eso ni matavosa vulici, na matanauni kei na matavu. Kevaka e se bera tu ga ni matata na imatai ni nomu sarava na vuli qo, rawa ni oni qai dau sarava tale tiko me rawa ni matata ka sa dei sara tiko vei kemuni na matavosa vulici ena fomu 7. Vinaka vakalevu ragone na vakarorogo tiko mai, sa na mai cava tale toka mada i ke na iwase ni noda vuli saravi vakarautaki. Daru vakavinavinaka tiko ya vei nodaru Roli Mei, veiqaravi tiko o koya na tabacakacaka ni vuli ena gauna oqo. Koya sara ga koya vakarautaka tiko mai na noda pepa ni veitarogi ena vuqa na gauna. Daru vakavinavinaka ni daru tini, e rua ga na ka daru vulica ni kulewa. Daru saga tiko ga me daru vulica na matavu kei na matanauni. Daru sa kila nikua e vitu taucoko na matanauni, e dua ga na matavu. E vitu taucoko na matanauni, e dua ga na matavu. Ni daru veitalanoataka na matanauni, e vica vei iratou oqori me na lesu lai vakawilika tale, e vica vei iratou, e vica vei iratou e, e vica vei iratou e mata, cava na ora ni cavuta, e vica vei iratou e sega na kena mata. E vica vei iratou e sega na kena mata, e vica ga e tiko na kena mata. Saga ga mo na lai vulica vinaka ya. Ai, e rawarawa sara na kena rawati na maka vei koya qo. Levu era dau kaya tu ni dredre, ia e sega ni dredre, e rawarawa. Okay. Au vakavinavinakataka tiko Lewa ni rawa ni dua na ka via vakaraitaka, dua na ka via taroga. Dua na ka via taroga na kalasi. Dua ga na ka au na via kerea vei iko Lewa, e? Qai saga ga, qai tovolea ga, qai tovolea ga mo vakauqeti iratou tale na nomu itokani ena loma ni nodatou page, e? Me ra mai sema mai na kalasi. Kevaka ra sega ni sema, iko kakua ni o soro, baleta na cava? E? Na ka kece eda cakava, au dau kaya tiko vei keda na tini Vola Tabu ya, your reward depends on what you do and what you say. Baleta kevaka o iko sa kaya ni o na pasi, o sa kaya na cakacaka, iko qai cakacakataki iko Lewa, iko na rawata na nomu cakacaka. Au nuitaka ni sa matata, kai? Saka. Okay. Okay, sa na cava toka mada i keri na nodaru kalasi, eda kalasi ga vakadua ena dua na macawa, macawa tale mai qo, na gauna vata qo ena macawa tu mai, tou na qai veisotari tale kina, qai moce toka Lewa, loloma ni vale.